Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон ахуырадон форум Машук 2010 йӕ тӕмӕны бацыд. Ацы аз у юбилейон, сарӕзтой йӕ ныр дӕсӕм хатт. Фыццаг фӕлтӕр ахицӕн, ныр дыккаг йӕ куыст кӕнын райдыдта. Цӕгат Ирыстоны делегаци равдыста фӕндзай проектӕй фылдӕр. Эксперттӕ сӕ фылдӕры фарс рахӕцыдысты. Машукы дыккаг хай баст у социалон ӕмӕ национ ахастдзинӕдты фарстатимӕ. Ӕрӕмбырд дзы сты журналисттӕ, медиаблогертӕ ӕмӕ аивадон дӕсныйӕдты уӕнгтӕ. Фӕсивӕдон форумӕн ма уыдзӕн ӕртыккаг фӕлтӕр дӕр. Байгом уыдзӕн майрӕмбоны, цӕудзӕн йӕ лидер, зӕгъгӕ, сӕргондимӕ. Уым дӕр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕйы ӕрмӕг Машукӕй бакӕсӕм ма йӕм. Форум Машукы ӕнкъард кӕнын ӕцӕгӕйдӕр никӕмӕн уайы, уымӕн сын рӕстӕг дӕр нӕй. Иу мин архайӕгӕй фылдӕр Цӕгат Кавказы авд регионы минӕвӕрттӕ, 15 тематикон цатырӕй фылдӕр цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ацы номхыгъд ис адарддӕр кӕнын. Фӕлӕ ам сӕйрагдӕр сты архайджыты проекттӕ. Куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр уӕлдай ӕргом здахынц национ тематикӕимӕ баст чи сты, уыдонмӕ. Нӕ республикӕйы минӕвар Кодзырты Батырбег форум Машукмӕ бацӕттӕ кодта туризмимӕ баст проект, фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕ хъуыды аивта. Уый тыххӕй дзӕвгар бирӕ фӕныхас кодта эксперттимӕ, йӕ проекты темӕ аивта, ныр баст у национ кӕфтытимӕ. Знон нӕхъӕн бон фӕбадтӕн, абон дӕр нӕхъӕн бон бадын, ме фыссын, фыссын, дыууӕрдӕм кӕнын, экспертты рафӕрс-бафӕрс кӕнын. Фӕлӕ лӕгӕн йӕ уды куы уа уыцы хъуыды, куы йӕ зонай, цы цӕй мидӕг и хабар, цы дзы кӕнын дзы хъӕуы, уӕд, ну, уӕд бирӕ ӕнцондӕр у уыцы хъуыддаг кӕнын. Национ проектӕн форумы стырдӕр фидӕн кӕй ис, ууыл разы сты эксперттӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлахиздзау суӕвынӕн форумы архайӕджы хъӕуы бӕстон хъуыддаг ӕрымысын. Уӕлдайдӕр пайда хӕсса ӕхсӕнадӕн. Тагъд рӕстӕг ахӕм уӕлахиздзау чи суыдзӕн, ууыл нымайынц Бетанты Мальвинӕйы. Йӕ проект у национ ӕмӕ культурон. Фӕнды йӕ фӕсивӕды размӕ рахӕссын спектакль Задалески нана, зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕтты театр ӕмӕ культурӕмӕ ӕрбангом кӕнын. Дарддӕр хъавы спектакльтӕ ирон ӕвзагыл дӕр ӕвдисын. Фӕнды нӕ ӕргом фӕсивӕд ӕрбамбырд кӕнын ӕмӕ Темыраты Давиды спектакль Аланты нанайыл бацархайын. Не стырдӕр хӕс у спектаклыл бакусын ӕмӕ йӕ республикӕйы гыццылдӕр, зӕгъгӕ, иу ссӕдз сценӕйыл нӕ бон равдисын куыд суа, ӕмӕ йӕ цӕмӕй иу нӕ республикӕйы адӕм дӕр феной, ӕрыгон фӕсивӕдӕй йӕ чи нӕ зоны, уыдон нӕм бакӕсой ӕмӕ сын сӕ историон, сӕ национ культурӕмӕ, культурӕйыл бамбӕлыны бар куыд уа. Ацы аз федералон экспертты хсӕн ис не мзӕххон Абайты Олег. Фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнын йӕ алыбоны хӕс у. Йе мкусджытимӕ форумы архайджытӕн амонынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Бирӕ азты уыдон дӕр сӕ фыццаг хъуыдытӕ раргом кодтой фӕсивӕдон ахуырадон форум Машук-ы. Абайты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ проектыл кӕронмӕ бакусын алкӕмӕн хъӕуы ӕнӕмӕнг. Проекты перспективные проекты. Проекттӕ сты цымыдисаг ӕмӕ сӕйрагдӕр та актуалон. Цӕмӕй хуыздӕрты хсӕнмӕ бахауой, уый тыххӕй проекттӕ хъӕуы дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнын. Ацы аз ис бирӕ ног номинацитӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи хорз чи бацӕттӕ кӕндзӕн, уыдонӕн рауайдзӕн рамбулын грант. Цӕгат Ирыстонӕй проекты хӕрзхъӕддзинад алы аз дӕр бӕрӕг фӕдары. Ныр дӕр куыд форумы хистӕртӕ, афтӕ йӕ архайджытӕ иууылдӕр нысан кӕнынц, нӕ делегаци иннӕтӕй хицӕн кӕй кӕны, фыццаджыдӕр, ӕрхъуыдыджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕйӕ. Алы аз ам базонгӕ вӕййын сӕдӕгай адӕмимӕ, мӕхӕдӕг дӕн Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы. Ам чи ӕрбатымбыл, уыдоны хсӕн фылдӕр фӕлмӕн дӕн ирӕттимӕ. Уыдон мын радзырдтой сӕ проекты тыххӕй. Дзӕбӕх ӕмӕ цымыдисаг сын сты. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй сӕ фылдӕр баст вӕййынц экологи ӕмӕ национ культурӕимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ахъаз у. Форумы ацы аз архайы 1500 адӕймаджы. Сты канд Цӕгат Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй дӕр. Цӕгатирыстойнаг архайджытӕ хъуамӕ равдисой фӕндзай проекты. Форумы ацы хатт снысан кодтой дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ фӕлтӕры. Уый руаджы фӕсивӕдӕн сӕ фадӕттӕ ноджы фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты гранттӕ рамбулынӕн ӕмӕ ахсджиаг проекттӕ царды рауадзынӕн. Пелиты Сабинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, ахӕм хабӕрттӕ.